Bo sabai. Ang kebono kiriya. Ini kichiri. Kebono kiriya. Abo kunu bini man. Nwng kebono kiriya hini chirikmani. Phainai sal. Kebo rwgwi maya. Ei salno kebo rwgwi maya. Boni bagwi sabo takhuk bukhurok. Ang khlai khe abo. Baitoi ma saka. Thanai. Chini oro kaisa MLA. Sak sak siya. Ang bwswk ani bwswk khomota tong. O MLA siya. Sak sak bini bwswk khomota tong. Thika, bono police tani salute diba, o MLA ni bono salute dibile, bo abo bujiya. Ani dukha wngkhai, norok sai mano, bono bo sio, 1940 o, oi Noakhali o danga wngwi, lokho lokho borok happaikha. Tarpore 1946 o, Raipur o danga wngkha, lokho lokho borok happaikha. Chwng je jaga o chwng majority tongmani abo khai kwmai thangkha. Kerona Maharaj rok paikha, Maharaj rok kubu kwbangkha, chwng borokno sahorkha, je khai phano Maharaj jodi o hao borokno riya hwnkhe borok bolongo se thwi thangnai, je khar phainai, chobao phainai. Boni bagwi Maharaj borokno aphuru 1946 ebong 1940 o Maharaj yathak songma bai bagwi tini oro kwbangma borok tini asol oro phunugwi tongo. Aphuru je phainai no ani para gana o kaisa Noakhali ni prai 25 ta family ani para gana o haphaikha. Nukjak borok kok kok bandi kahamai. Takhurok, tabuk oro sana satai kwlaio. Ang kisisa kok sasinai, ani bektigoto. Ang 80 bai 88 jora bolongo kuchuk hachuk wng kaika. Ang hingkai Vice President, President khe Bijoy Rangkhol. Ophro ei chukti o tinta seat tubui, jekhane ST no third position tumani, one third, jekhane 60 ta, o jaga chwng 20 ta. Boro Pramod Nagar, Charilam, tarpore Santir Bazar. Abo bujiya. Ani dukha wngkhai ei Nolung, tarpore aro ngo Raju, ang telephone khaikha, bono nomination rimani loge loge. Ei dadu, tamo, sabo bono oro ticket ri. Ani bo bhai ma direct no, nokhao, tako di, tako di, mane kogwi kha. Ang bono bul na? Tako. Ani nijini jati, borok tilabo mwsa masa khainai yak sujaka. Oh, mokol mukti khlaino to bwrwi sikla mangni khum kapkha. Tobo kogwi nokha bwthar kha, bo bupha bwsa kha, bwsa bai. Kebono rehai riya. Takhurok. O hani borok sio. Bo je khamrai no khogoi lokho lokho rang tlangkha. Bo kunu din ma pha phaikha. Chittagong bai ngo, Dhaka o tongwi rang kunu. Abo koti koti rang, koti koti rang. A rang buino khogoi. Chwng dukho nangli. Oroni bororok swngdi. O elakani borokno swngdi. Ang koijono chakri rikha? Swngdi. O elakani borok. O elaka o chakri rijak. Thika. Oro Rabindra Debbarmani buphayungno ang chakri rikha. Thang swngdi tabukbo. Oro o elakani borok swngo. Rabindrani buphayungno ang chakri rijak, Bagra Rabindrani. Tarpore 55 jon chakri rikha ang, TNV ni return singwi, abo onek borok sao ani bisingtwi. Obo ba Bijoy Rangkhol sini, nono Bijoy Rangkhol sini. Ha? Nini mung Bijoy Rangkhol sai ma? Ang o 55 jon ni list siwi chakri rimani, abo Bijoy Rangkhol ibo. Bijoy Rangkhol nono si sini ba? Swngdi, o elakani borokno. Ebong sorbongo photo rikha chakri ang. Omoni bagwi sao, takhurok, tapok. Bubagra tapok di. Ebong bubagra norokni kaham khai thanai, ebong chini logi tabuk jara tongnai rok, ei montri rok boroni asol, borokno samung khai thanai. Ani le juk pai tongkha. Poriskar. Borok nongni bagwi sahajyo khainai, kam khainai. Aswkno sawi jotono ani takhuk bukhuk rokno ani hambai chobani chibai yaphari, okra chakrano chobani chibai yaphari ani kok sa. Oro nukha hambai.